Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Хас биэрии ахсын биһиги эһиэхэ анаан саҥаттан саҥа, ураты астаах ыалдьыттары кытары билиһиннэрэбит. Дьонтон бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр, бүтүн республика үрдүнэн эмис соболооҕунан аатырбыт Кэбээйи улууһуттан кэлбит ыалдьыппыт. Ол курдук кини муниципальнай сулууспа үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын экономикатын үтүөлээх үлэһитэ Варвара Николаевна Эверстова. Үтүө күннэн! Үтүө күннэн! Варвара Николаевна Кэбээйи улууһун Чагда нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Экономист идэтигэр үөрэнэн бүтэрээт, Ньидьили сопхуоһугар үлэлии киирбитэ. Салгыы Кэбээйи улууһун дьаһалтатыгар экономика отделын сүрүн специалиһинэн, онтон улуус экономикаҕа сайдыытын управлениетын салайар. Отуттан тахса сыл улуус экономиката сайдыытыгар үгүс үлэни ыыппыта, эҥкилэ суох үлэтэ үрдүктүк сыаналаммыта. Варвара Николаевна билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Ситэрбэтэхпин ситэрэн сөбүлүүрбүнэн дьарыктанабын диир. Оҕуруоннан тиһии, даача, дьиэ ис-тас үлэтэ, хаалыктаах хаамыы онтон да атын дьарык. Кини тапталлаах кэргэн, уол оҕо ийэтэ. Үлэ бэтэрээнэ, муниципальнай үлэ бэтэрээнэ, экономика туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх экэнэмииһэ. Киһи олоххо үлэннэн эрэ буолбакка, таптыыр дьарыктаах, бириэмэтигэр сынньанан, үлэлээн, айан-тутан олоруохтаах диэн этэр. Дьэ, Варвара Николаевна, биһиги бастатан туран бу көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэҕиҥ. Дьэ, тугу астыыбытый? Бу маннык көрдөхпүн оттон тута тайбыт буолуохтааххыт. Аатырбыт, дьэ. Аатырбыт Ньидьили күөлүн бары соботун фаршируйдуохпут. Ньидьили күөлүгэр быйыл буоллаҕына, быйыл былырыын балыга кытчаан маннык туох сордоҥ, бу маннык балыктар бөҕө үөскээбиттэр. Маннык балыгынан туох салаат оҥорон көрүөхпүт мин диетическэй. Уонна буоллаҕына бэйэбит туохпутугар дойдубутугар үүнэр охта туохтан отонуттан туох оҥоруохпут напиток түргэн охта буолла чараас хахтаах сугун туох иккардынан онон түргэн баҕайытык били суогун биэрэр компотка үчүгэй баҕайы ото битэмиинин диэн киһи аахса да барыллыбат буоллаҕа дии онон буоллаҕына дьэ билигин туохпутун оҥоробут бара турар гына утахпытын оҥорон кэбиһэбит биир стакан охталабыт кутабыт уонна биир стакан туох чахарахпытынан туохтаан көрүөххэ дии сахар кутабыт уонна итии уунан кутан кэбиһэбит уонна дьэбэһитэ түрдон түрдон 5 мүнүүтэ турар. Дьэ чоно билигин биһиги көөнньөрө ууран кэбиһэхпит, ол кэмҥэ дьэ сүрүн аспытын астыахпыт дии. Маныаха сара тутатына этэбит, бу биһиги улахан баҕайы ньидьили соботун иһин фарштыыбыт дии. Иһин фарштыыбыт. Уонна духовка буһарыахпыт, онон духовкабытын эмиэ эрдэттэн холбоотубут. Уонна тине тууда буккуйбаппыт итинник бэйэттэн турар. Бэйэтэ турар, бэйэтинэн турар. Бастаан туохпутун собобутун хаҕылыахха ыраастыыбыт дии. Улахан балыкпытын ыламмыт, улахан иһит наада. Бу маннык тоҥнуу буһарар буоллахха, маннык илиэрбэххин сразу туохтааҥҥын тоҥнуу Хаҕылаан кэбиһэҕин. Кыһан хаҕылаан кэһэҕин, төбөтүн туура охсоҕун уонна үөһүн алаҕын. Оччоҕуна балыгыҥ салыҥаҥ барбаат, үчүгэй баҕайытык наваристай баҕайы ухаалаах миин буолар. Ото били эрдэттэн ирэрэ эмиэ үчүгэй дии, тэҥҥэ уонна түргэн оҕустук буһарыгар тоҥ буоллаҕына буһан хайаан кыйын быстыаҥ ула. Маннык гынабыт. Эһиги олох били балыктаах илгэ үөскээбит буолунугут олох төрүөххүтүттэн хобон иһиир буоллаххыт дии. Мин ото бииргэ үлэлиир, үөрэнэр дьонум, үөлээннээхтэрим бары билэллэр, миигин олох били собот олох собото суох хайабаппын. Собону наһаа сөбүлүүбүн күн да сиэхпин сөп. Улаханнык оннук маннык ырыгаппаппын. Ыллым, үрдүгэр түстүм, ириэрдим, буһардым, астаатым диэн сэ. Дьэ бу собо ньидьили хобото саамай минньигэс диэн этэллэр сөп. Онтон атын күөл балыгын иһигин дуу? Атын күөл балыгын сиибин. Урут булан саамай минньигэс дойдум хобото диир этим. Онтон билин буоллаҕына пенсия баран бараммын туохха кэллим, куоракка кэллим. Уонна буоллаҕына дьэ сотору-сотору буоллаҕына дойдум собо иһиэхпин баҕарабын сибиэһэй. Аны буоллаҕына ити сааскы туох өттүгэр. Сайыҥҥы өттүгэр били туохтан Кэбээйиттэн кэлэр ыарахаттардаах оҕус. Хэп суолбут испит суох, оттон республика барыта билэр буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына инньэ гынаммын дьэ ырыынакка барабын һэ. Онно баран атыылаһабын. Аны мин ньидьили эрэ балыга үчүгэй буолуо дии саныыр этим, онтукам буоллаҕына били туох баар, Уус Алдан хобото баар һэ. Наһаа үчүгэй олох туох баҕайы туох минньигэс һэп Төп төгүрүк хоболоох эбит Уус Алдан. Эп. Уонна буллаҕына үчүгэй баҕайы барыта өл истээх олох дьэ туох бөҕө. Минньигэс. Минньигэс баҕайы эбит. Онтон кыра буолуо дии кини бу Кини орто оҕус жарилыырга оруобуна. Мин сайын дачалаахпын, онно тахамын таһырдьа дьэ олорон эрэ мин жарилыыбын сал туохха. Уонна дьэ төп төгүрүк наһаа кырата суох орто соҕус наһаа үчүгэй саамай дьиктитэ диэн сып-сымнаҕас туохтаах сиһин этэҥин сып-сымнаҕас бэйэтэ олох муоҕа аҕыйах эмиэ де специфическай үчүгэй баамтаннаах ньидьили эрэ бала ньидьили балыга между прочим наһаа эмис буолар хөп сыалаах эмис баҕай буолар ону буоллаҕына ити туох куһаҕан куртахтаах туох үөстээх эҥин дьоҥҥо хочотуга суох буоллаҕа дии. Наруну киһи күн аайы наһаа били туохтаабат нирикимин үтсэ буоллаҕа дии. Ол били доруобуйаларын көрүнэр дьоннор бэйэлэрэ билэллэр, туохтыыллар. Эп буллаҕына туохпутун холбоон кэбиһэбит. Холбоон кэбиһэбит. Эп онон дьэ онон буллаҕына ол нидьили эрэ балыга диэн буолбатах, сир-сир аайы үчүгэй баҕайы лэчигирэспит соболор Саха сирин бит үрдүнэн күөл элбэх. Күөлбүтүнэн баай дьон буоллахпыт дии. Инньэ гынан. Уонна ото Кэбээйи долуһугар ол нидьилэри күөлүнэн күөл бүппэтэх. Да? Күөл бөҕөтө бар. Күөл күөл уонна араас-араас буоллаа. Бу манна арылыбын дии. Тин арыы кутабыт уонна буоллаҕына кыра оҕустук кутабыт, луукпутун жарилыыбыт. Уонна буллаҕына собобут иһин ыламмыт, бу бэлэм ириһи буһарбытым. Да, ону буллаҕына ириспит туохпутун маннык хайыыбыт. Хостон? Хостуубут. Чөмөтө хостуубут. Сеп. Уонна ити туохпутун кытары Лугу кытары тэҥҥэ ыһарылыбыт. Лук жариланын бастаан син биир лук бэйэтэ жариланан амтанын ылыахтаах. Бу иккиэннэрин хостоотубут. Хостоотубут. Тустуубут. Тустуубут. Бэйэбит харахпытынан көрөн туустаатыбыт. Бары бэлэм буолан эрэр буоллах көрөр бу. Үчүгэйдик жариланным. Уонна буоллаҕын. Варвара Николаевна төнөн олох кыраҕаттан Кэбээйигэ төрөөбүт улааппыт үлэлээбит киһи балык арааһын дьэ билэр буолуохтааххын. Чэ хобону Хобону таларга сүбэлээр хайдах көрөммүн талабын билигин да собо арааһа буллаа дии. Онно манна бардахха атыыга. Аха. Тугун көрөн атылаһыктах. Так, туохпутун кутабыт. Собону атыылаһарга сибиэһэй собоҥ кыһыллыҥы өҥнөөх сибиэһэй баҕайы тас көрүҥнээх буолар үһү. Уонна буоллаҕына ити хараҕыттан көрөҕүт эмиэ били үп-үрүҥ туртаччы туохтаах буолбатах. Эп үчүгэй сибиэһэй көрүҥнээх. Онтон салгыҥҥа ылларбыт собоҥ буоллаҕына тас өттө үп-үрүҥ буолар. Эп уонна буоллаҕына өр сыппытыҥ иҥин биллэр буоллаҕа дии. Антон буоллаҕына сибиэһэйиҥ кып-кыһыл, даже ханнаах буолар. Бу тугун жабрын иҥин диккинэн көрөҕүт буоллаҕа дии. Уонна ити үөрэннэххитинэ хараҕа иҥин били маннык олох туртайан хаалбыт туох иҥин буолбатах. Үчүгэй баҕайы кыһыл өҥнөөх үчүгэй баҕайы сибиэһэй это биллэр. Сайын буоллаҕына сразу биллэр. Хараҕа маннык туох туртайан хаалбыт буолар уонна буоллаҕына олох били туох балык биллэр били өр сыппыт балык дии. Даже мин сытыттан билэбин. Олох чувствую, чую ыраахтан. Өр сыппыт балыгы. Өр сыппыт балыгы. Сибиэһэй тугуҥ буоллаҕына сыттыын, сымардыын, туохтуун, көрүҥнүүн, кып-кыһыл буолар. Хамсыһытар эҥин биллэр буоллаҕа дии. Онтон дьэ билигин биһиэхэ саас буолла. Салгын иһи түстэ, билигин аспытын оттон били саһыарабыт, кистиибит буоллаҕа дии. Балыгы хайдах дьаһайыахха Мин була балыгы февраль ый саҕаланыытынан сразу саамай бастаан балыкпын морозильникка. Хайдах да дьылга ди разу дьаһайан уган кэбиһэбин. Кинини салгын сиэ хуоктаах. Ону була биирдии-биирдии ыламмын били туа билгин ити туохтар бааллар дии салапааннар онно суулаталыыбын эбэтэр вакуумнай баар онно биһи бу балыкпыт улахан дии биир вакуумнай туохха киирэр гына ону үлтү салгына хуох салгына хуох буолла салгыҥҥа сиэппэт инник принцибинэн олох саамай эрдэ собону уонна убаһа этин сылгы этин уган ити икки туох продукта түргэнник салгыҥҥа ыллараллар һэ. Уонна биир лайфхак диэн туох диэн баар. Салафаан иһигэр угуталаан бараммыт ити фрукта туга маннык пластмассовай курдук туох баар ди. Улахан дьааһыктар бааллар ди маны олох туохта. Итиннэ били барыта ол морозильникка баппат буоллаҕа ди барытын ол биһи балыгынан ол морозильникпытын толорбаппа. Онно син февраль бүтүүтэ эҥин сиэххэ дылы онно ылан ол халапааны халапааны уган кэбиһэҕин онтуган буоллаҕына тымныыны килэрбэт итиини килэрбэт бэйэтэ онно син муора ый курдук тулуһар сөп буолла бүттэ сөп араарабыт илииспитин кутабыт аны илииспит буолан наһаа оннук маннык туох гына буспут булуо хуохтаах се били олох бэлэм гына туох арыы били кытаанах оҕус булуохта илииһиҥ манна туохха үлэлиирди Илииһиҥ буоллаҕына туохтыыр. Собоҥ сүмэһинин, үчүгэй сүмэһинин, тугун барытын бэйэтигэр пропиткалаан үчүгэй баҕайытык дьэ үчүгэй баҕайы амтаны биэрэр буоллаҕа дии. Эп уонна химэбит. Эп бу буоллаҕына иһэ буспут буолан маннык улахан балык оттон туохтыыр Иһэ буспут буолан тас өттө буһар буоллаҕа дии. Энньэ гынан чуордуон, чуордуон 5 мүнүүтэ духовкаҕа ламмыт. Уган кэбиһэбит, хөп буолар. Маннык гынабыт. Урабыт. Нык. Оо, дьэ, улахан да болар дии, бу мин илиибинээҕэр. Хайда балтараа гыммытаҕын. Хайдары бу улахан балык буһара эрийдээх оҕус диэн көрөөччүппүн. Куттанабын ээ уонна буһарарбын. Оттоннук. Хиикэйин курдук буолан Оннук. хаалааччы. Аны буоллаҕына балыгы уопсайынан сиикэйдии хайаатаххына киһи аҕынньыта холлон били балыгы хиэбэтиҥин буолан хаалаллар. Һэ онон апааһынай били аныгы оҕолор туохта итаак били бэйэ аһын сиэбэттэр батта балыгы инньэ оннук туохха буллаҕына эмиэ апааһынай оҕус. Онон бу маннык иһэ буспут туох фаршированная рыба оттон стопроцентная туохтаах буолар. Буһар буоллаҕа дии. Майонезтаах бу сүгэйи ылабыт. Онно Таһан биһэн кэбиһэбит. Таһан биһэн кэбиһэбит. Үчүгэй баҕайытык санаабытын ууран туран барытын маннык тэнитэн, тарҕатан, тарҕатан, кырыһыабай баайытык дэ хайан кэбиһэбит. Дьэ билигин уктахпытына ровно биэриибит түмүгэр бэлэм буолан таххар эбит. Төрдөн чөмүтэ буолар буоллаҕына. Дьэ, угун кэбиһэбит. Дьэ уонна алтыыбыт наһаа чөдөк буһан тахсар, биһиги минньигэс даҕаны ньидьили балыгын боробалыахпыт. Бүгүн биһиэхэ Варвара Николаевна дьэ ньидьили соботун итиэннэ бу Кэбээйи улууһугар баар күөллэртэн балыктарын дьэ астаан биһиэхэ амсатаары турар. Онуоха билигин бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн салгыы көрөн иһиэхпит. Нидьили күөлэ оттон ханнык баҕарар туох күөл уларыйар, хайыыр да ону ис иһин билбэппин, уута түспүт дуу, тахсыбыт дуу диэн айылҕа bir кэм кэрдии бириэмитинэн уларыйар буолаа дии уутун да структуратынан. Онон бу кэнники икки сылга буоллаҕына Нидьили балы Нидьили күөлүгэр сордоҥ уонна маннык алыһар диэн. Онон мин була алыһа бу алыһары буоллаҕына бу хатылаах иин баҕайы хэп онон була били хаһаайкалар маннык тыыталларын иҥин оһоччу билээбэттэр аны мантыгыта киһи илиитин иҥин дьөлүүтэ анньаар игин маннык сэп апааһынай баҕайы уонна бу туга була хатырга кымыс кытаанах киһи ылла да хаҕылаабат элбэх приему туттан дии ол иһин буолла мин бу алыһартан эмиэ хаһаайкаларга туох хайыахпын баҕарабын кылгастык маннык тугун көрдөрүөм сен атаак булана алыһарбын буһарбытым хүбэ маннык ыллыбыт Сөп туох да туга суох. Төбөтүттэн ылан быстыбыт, жабра, жабр диэн дии. Быстыбыт уонна буоллаҕына. Маннык гынан баран туохпут төбөтүн быһабыт дии. Төбөтүн быстыбыт да туохпут туох оҕус эбит. Эп уонна маннык ылан тугун иһин хостоон кэһэбит. Эп уонна буллаҕына туохтыыбыт духовкаҕа уган кэбиһэбит. Эп ону бэйэтэ буоллаҕына үчүгэй баҕатык туохтур бу көрүҥ эрэ иһэмээнэ быр курдук сыа көр бу ынырык эмис дьиҥэр үчүгэй баҕайы балык буоллаҕа дии бу Ото кини хобону кытары тэҥэ үөскүр буоллаҕына хобону аһаан уйар Аха, бу собону сиэн эһэн кэбиһэр үһүсэ. Онон бу туох маннык гынныбыт, тустуубут уонна фольгаҕа да суулуохпутун сөп. Маннык гынан баран духовкаҕа духовкаҕа мээнэ уган кэбиһэбит тустаан баран. Төһө өһөр буһарый уонна? Сөп. 10 эрэ мүнүүтэ. Түргэн баайдык чайдьигинэн астан эрэбитэбит, бу алыһарбыт. Духовкаҕа уган ыллыбыт. Уонна буллаана дьэ маннык бэйэтэ буспутун кэннэ үчүгэй баҕайытык туга кэлэр. Тиритэ. Тирититтэн маннык этэ. Кини үп-үрүҥ сып-сымнаҕас нежный баҕайы эттээх. Били Англия королевата сөбүлээн сиир балыктарын курдук үрүҥ балыктаах батта дии. Аны буоллаҕына биһи билим принциппыт туох диэн. Ити аныгы туохтар бааллар дии диетическэй оҕус салаат тунцом иһин диэн кэнсиэрбэлээх да. Ол ол оннугар биһи ол кэнсиэрбэлинэн хас эрэ сыл сылына ыппыт ол кэнсиэрбэни буккуйар бу курдук буолбатах. Сып-сымнаҕас эттээх маннык дьэ тунец оннугар туох алыһарбытын Бэйэбит киэнин. Бэйэбит киэнин. Сып-сымнаҕас үп-үрүҥ эп-эмис эттээх. Көр бу чүөбатык бэйэтэ хаҕыланан, ону ким даҕаны илиитинигин өлөрбөт, хайаабат. Ыраастыҥ барбаккын, итинник иһин били ыл даҕаны духовкаҕа астыҥ, таһаардыҥ, араас оҥороҕун. Алена буоллаҕына үс сымыыт кырбыыгын, һэп, ону буолла хаҕылыыбыт. Уонна оҕурсуну ким хайдах оттон билиҥҥи үйэҕэ туох элбэх ингредиент ким хайдах сөбүлүүрүнэн, ким хайдах хатыырынан, ким хайдах таптыырынан дьэбээтэ туохтаах балыктаах туох сир. Мин оон буллаана эмиэ балыгын хебеп буллаа дии. Аны буллаҕына маннык буһаран духовкаҕа буһаран буккуйан тэккиэн хайатаҕына хай туохтаабат били билбэккэ хаалар араарбат туох эрэ били сып-сымнаҕас үп-үрүҥэттээх инньэ гынан буоллаҕына кини эмиэ да куурусаҕа да майгынныыр эмиэ да балыкка да дии инньэ гынан буоллаҕына уонна саамай главное туох бэйэҥ айылҕаҥ бэйэҥ дойдуҥ аһа буоллаҕа дии ол хантан эрэ бу сымыппын кубик гынабын да кубик гынабын быһабыт Инньэ гынан буоллаҕына эдэр хаһаайкаларга, туохтарга уонна туох да өттүнэн дии, холобур, били кыайан астаабаппыт диэн тыаттан иэн дьонноро маннык кэһии ыыттахтарына ол били маннык дьэ соччо хайаабаккалар аанньах табакка Үчүгдүк астаабакка астаабакка иҥнээбэккэ дии. Бу саамай оттон диетическэй дьиҥэр балык буоллаҕа батта дии. Бу көр туга этэ үп-үрүҥ, сып-сымнаҕас. Сэ бэйэ аха туох эҥин диэни өрө туталлар ти блогер иҥин кыргыттар бөҕө бааллар көрөбүн дии. Инньэ гынан уонна бэйэтэ астыыр кыыс хаһаайка уонна били дьиэтээҕи бюджеткар даҕаны экономичнай буолар. Оннук. Эн булана экономист киһи быһыытынан үчүгэй байдыктаар эттиҥ дии. Били бэлэм аһы ылыан кэриэтэ бэйэҥ астааҥҥын кырдьык экономияҥ остоон дии. Эн оттон үйэҥ тухары бу сфераҕа диэххэ дии, бу эйгэҕэ үлэлээн кэлэҥин бэтэрээн аатын ылан сылдьаҕын. Туох уратылаах идэний? Талан ылбыт идэбинэн ханна да ойуоккалаабакка, көтүөккэлээбэккэ пенсия таххыахпар дылы муниципальнай пенсия таҕыстым, государственнай пенсия таххыахпар дылы идэбинэн үлэлээтим. Уонна самое главное төрөөбүт улууспар. Үөрэхпин бүтэрээт даҕаны дойдубар кэлэммин үлэ хопкос кэллээбитим, онтон улуус администрациятыгар кэлэммин управление экономики специалиһинэн, начальнигынан пенсия таххыахпар үлэлээтим. Оннук. Инньэ гынан буоллаҕына ити туох эҥин өттүгэр аска-үөлгэ эн эппитиҥ Алена эппитин курдук туохпун били уоттанан көрөбүн дибэҥ бэйэҥ дьиэҥ иһин туохтаабат кыттан саҕаланар буоллаҕа дии суоттаан оручуоттаан туохтаан ол иһин буоллаҕына наһаа мээнэ холобур эмиэ хайаабаппын ити били холобур ырыынакка этэллэр дии туох диэннэр. Ой, собо сыаната наһаа ыарахан, эт сыаната наһаа ыарахан диэн. Ити өттүгэр мин эмиэ хайыыбын, хуоттаан расчеттаан көрөн. Бу балыктыыр, бултуур, алтыыр дьоннор дии аны сахабыт сирин суола-ииһэ ырааҕа дии ити аны буоллаҕына бу күн аайы туох бензин ыарыы турар, техника ыарыы турар, ити себестоимоһын барытын кэлэрэн да кыһыл илиигинэн 2 метрэлээх мууһу хаһан алдьатан бу туохтаан да эмиэ кыахтаах, күүстээх, сүрэхтээх дьоннор бултууллар. Тиэйэн аҕалан аҕалаллара ити ол үс мөһөөххөҥүн себестоимоһыгар оруобуна тахсар диибин сөп. Онон буоллаҕына ити балыгы эти хотуттан иһин аҕалар диэн олох туох буоллаҕа Аны бачча тымныыга. Аха, бачча тымныыга диэн. Экономика диэн туох диэн холобур ди экономика, экономии сиҥин диэн холобур ол хаччара ааҕар диэн буолбатах дьиҥэр тугуҥ республикаҥ Россияҥ туох баар тэрилтэҥ сайдара барыта отон ити специалисткиттэн тутулуктаах. Экономист диэн экономика диэн тугуй диэ бу буоллаҕына былаан оҥороҕун перспективный план урут сэбиэскэй былаас эрдэҕинэ били пятилетний план да барыта былаанынан расчетынан аналиһынан ити барыта экономистерин үлэлэрэ буоллаҕа дии Онон былааннары такеники дорожная карта диэн ааттыыр буолуохта. Ити дорожная карта диэн кыра буола. Биир-икки күннээҕин көрөр дорожная карта сыллааҕыгын иҥин дии. А так буоллаҕына улахан генеральный былааннар, 5 сыллаах былаан, долгосрочный, краткосрочный, 1 сыллаах, 5 сыллаах, 15 сыллаах диэн элбэх буоллаҕа дии. Итини эмиэ оччоҕуна биһиги хаһаайкалар дьиэбитигэр эмиэ туттабыт. Хаһаайкалар, конечно, тутталлар. Кэнники ити блогер кыргыттары көрөбүн. Онно буоллаҕына туох диэн оҥорор буолбуттар. Боростуойдук это планерка диэн кыра маннык блокнот оҥостоллор дии. Онно буоллаҕына холобур ити ким көрөбүн онно буоллаҕына ол блокноттарын оҥостоллор бэйэлэрэ хайдах өҥнөөҕүнэн, хайдах кустарынан уонна дьоҥҥо тарҕаталлар. Итинтиэн ис иһэми ити планирование диэн. Холобур итинтиэн биир сыллаах былаанын сурунан кэбиһэр предварительно. Оны ону толоруохтаахпын диэн буолар ди холобур да. Ити дьэ сытар били семья иһиттэн, кыра тэрилтэ иһиттэн, бэйэ киһи иһиттэн дьаһаныы, тубаныы, былааннаныы диэн буоллаҕа ди. Ким итинник оҥостор, ким итинник кынар ол бэйэтэ былааннаах, сыаллаах киһи буоллаҕа дии. Ол иһин мин ити кыргыттары көрөммүн сэргиибин. Оны буллана биире этиэхпин баҕарабын. Өр сылларга бииргэ үлэлээбит министерствем, Министерство экономики бука бары экономистер буоллахтара дии. Инньэ гынан буоллаҕына үлэлэригэр, карьераларыгар да таххалла ити правительствоҕа ним барыта ити министерстветтэн таххыбыт үлэһиттэр. Бу идэни холобура аҥаардас суот расчет эрэ буолбакка, олоххо уонна киһи инникитин сайдарыгар, хаҥаттанарыгар наһаа наадалаах идэ. Наһаа наадалаах. Киһи барыта ис иһигэр дьиэтин иһигэр бюджетин ааҕынар, инники сыалларын туруорунар, ким оннук сыаллаах, соруктаах, ол ото олоҕо эмиэ оннук болар. Барыта былаанынан, суотунан ди билиҥҥи ити тем более рыночнай экономикаҕа үйэҕэ олоробут дии. Ким мөлтөх алтах суоттаммат, быһаарыммат, ону рыночнай экономикаҥ, рыночнай үйэҥ көлөһөтө харыһыйбат, үрдүгүнэн де туохтаан барар буоллаҕа дии. Ол кимҥэ эрэ найыланан, кимҥэ эрэ де ол суоттата хатаан бэйэҥ иннигин бүгүҥҥүн кэннигин быһаарыммат буоллаҕа дии. Туох барыта Олох барыта туох да диэбиттэрин иһин харчыттан, дохуоттан тутулуктаах. Харчылаах дохуоттаах, бэйэтин көрүнэр, быһаарынар, успешный киһи этэҥҥэ олорор. Биһиги салааппыт Салааппыт бүттэ. Маны буоллаҕына туохтыыбыт? Майонез. Бу пыпы салаат диэн буолар буоллаҕа дии. Онон буолан сүөгэйдиибит. Майонез оннутугар сүөгэй. Бу эмиэ бэйэ сүөгэйэ дии? Бу эмиэ бэйэ сүөгэйэ. Билигин наһаа үчүгэй кыһыннары хайыннары дьэ били куораттан чугас туохтар улуустар бары киллэрэллэр. Горнай киэнэ, Хаҥалас киэнэ, Амма киэнэ. Онон били сүөгэй диэн билигин урукку курдук туох буолбатах. Били бар. Маҕаһыын аайы бар, маҕаһыын аайы туттараллар. Куйан кэбистибит. Уонна пыпы салааппыт бэлэм. Сеп. Толус үчүгэй аха. Биһиги өссө. Халгыы астыбыт биир бүлүүдэбит бэлэм буолла, бэрт түргэн, онно тобу олох да аҕыйах мүнүүтэ дии, 5 мүнүүтэ барда. Билигин биһиги минньигэс десерт оҥоробут дьэ, онуоха биһиэхэ бэлэм йогурт, мандарин, сугун, уохта уонна малина. Малина. Дьэрэ. Мин буллаҕына туохпар бэйэм даачабар буоллаҕына малина олордобун. Сангаарга өр баҕайы олоро сырыттыбыт, улууспут киинигэр. Онно буоллаҕына туох баар. Барыта нууччалар, шахтовой бөһүөлэк буоллаҕа дии. Онно подача сесиэтин буоллаҕына соҕурууттан аҕаламмыт урожайной баҕайы туохтаах малиналаах онтон биэрэр. Онтугубун дьэ сөбүлээн ахан олордон, кыһын маннык хаһаанан, сиэн, хара Ол чээнэн Сангартан манна көһөрөн аҕаллын. Манна көһөрөн, даачабар көһөрөн. Түөрэн аҕалаҥын олордоҕум бу Кыра ол малина түргэн аты күүнэ. Уонна малина чүөйэ диэн продуктивнай баҕайы. Сайыны быһа ас биэрэр хара күһүҥҥэ дылы. Энек на тахха турар, тахха турар, тахха турар бэйэтэ свойстволаах. Оннук кыра маннык билиҥҥи үйэҕэ маннык контейнерларга уугаҥҥын тоҥорунан кэбиһэҕин. Ыламмыт булаана түргэн үлүгэрдик десерт оҥостон сиибиттэ. Бу уохтабыт уохтабытыгар ыламмыт туохпутун эбибит. Малина кутабыт. Малина кутабыт. Кыратык сугун кутабыт. Бу хотуба сугун буолла. А так мин эмиэ сугуну тоҥорунан кэбиһэбин. Уонна булаана кыратык били матта кутабыт туу, куппаппыт туу, чэ кутуохха. Маннык гынан Бу балыкпыт туллаҕына балыкпытын кырдык күһүрдүм. Ариан көдөрөм да? Эй, уу үчүгэйдик баһан эрэ турдун ди. Кыратык күүһүрдэм диэн Күүһүрдэбин да? Күүһүрдэм. Таха били ыһарламы кудуп болор. Аха. Сөп. Синник гынабыт. Уонна буоллаҕына ыламмыт Үчүгэй баҕайы сладкай тугу кутан кэбиһибит. Йогуртунан букет кэбиһэбит. Аха. Ким Варвара Николаевнаттан Кэбээйигэ эбиги төрөбүттэр элбэххит диэһиги? Элбэхпит. Ийэҥ баар. Туох мин булана Кэбээйи улууһугар Чагда бөһүөлүгэр Ниджилинский наследие диэн. Онно Николай Саевич Эверстов уонна Анна Никитьевна Эверстова ыалларга баска кыһынан төрөөтүм. Ээ, улаханнараҕын. Улаханнарыбын. Аҕам буоллаҕына сэрии бэтэрээнэ, сээп партиялаах бөҕө, бэйэлэрин туохтарыгар үйэлэригэр эмиэ үлэ бөҕө үлэлээн кэлбит дьоннор буоллаа дии. Ийэм эмиэ тыыл ветерана, Оны была вдова ветерана Великой Отечественной войны, үйэ тухары үлэ бөҕө, тоҕус бар. Чөкөллөн олорор. Ханна баарый? Чардаҕа дойдутугар бар. Дойдуттан олох били барыан баҕарбат. Барыан баҕарбат. Дьоммут оттон этэҥҥэ олороллор. Убайым, быраатым, балтым. Мин соҕотох оҕолоохпун. Кэргэним Алексей Егорович эмиэ туох Кэбээйи улууһуттан төрүттээх, Мукучуттан. Идэтинэн юрист. Урут Свердловскай, Уральскай, Свердловскайдааҕы туох юридическай тугу бүтэрбит үйэтин тухары юрист, прокурор, судья. Үлэлиир кэмҥэ үлэлээн, мин эмиэ инник принциптээхпин. Эдэр эрдэххэ үлэлиир кэмҥэ үлэлээн, киһи-киһи курдук да уунаҥныы сылдьыбакка, үлэни үлэлээн, пенсияҕа тахсар кэмҥэ тахсан, сынньанар кэмҥэ сынньанан, барыта бириэмэлээх, барыта кэм кэрдиистээх. Оннук. Сынньалаҥҥа олорор хайдах эбитий? Сынньалаҥҥа олорор үчүгэй бөҕө. Мин бастаан наар олох биир да күн үлэлээбэххэ олох пенсия таххыахпар үлэлээбит киһи буоллаҕым дии. Сынньалаҥ мин диэн оннук элбэх оҕом суох оҕобор да олорбутум уох да оҕом нэһиилэ балталаатыгар да олордум. Энньэ гынан оннук сынньалаҥ наһаа оннук туох олоҕу билбэппин буоллаҕа дии. Онтон тахан баран хайдах эрэ били чуҥкуйаҥын быһыытыйан да онтон куоракка кэллим наар хонтуораҕа олох кабинекка олорбут киһи буоллаҕым дии. Нэһиилэ биир эрэ ручканы маннык өрө көтөҕөн да Уонна туох даҕаны били артрофирусы буолаалыахпар дылы олох Олордуҥ. Олордум. Эне гынаммын дьэ кэлэммин, манна кэлэммин ити стимул диэн сканди группаҕа Лыткиннар туохтарыгар кыттыһаммын наһаа үчүгэйдик дьоло хаама үөрэнним. Олох кып-кыра да туохпарнаан массыынаннаан, тугуннаан олох хаампат этим. Олох хаамар таҥаһым да суох, тугум да суох, били олох спортивнай киһи буолбатахпын. Аны гынаммын бу бэһис сылбын ол Сканди клубка сылдьаммын үчүгэй баҕайытык. Хаама үөрэнним, Наһаа таҥас үчүгэй сап эбит да хаамар. Үчүгэй, үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Общениеҕа да үчүгэй, кинилэргэ олох туох баҕайы. Билсэн дьүөгэлэһэн, Билсэн, арааһа бары дьүөгэлэһэн. ырытыһан Ону дии. таһынан тугум ыраах буоллаҕа дии. Третья школа поколенияҕа сылльаммын Нина Федоровна диэн учууталга бисереплетение. Дьэ олорон эрэммин иҥин араас брошь бөҕөтө, туох бөҕөтө оҥорон олох творческий дии. Хайда уонна буллаана мин бэйэм туохпунан оскуолаҕа сылдьан французскайы үөрэппитим. Энньэ кынан була английскайы билбэппин. Онно дьэ сыл аайы дьэ туох бөҕөннө сылдьабыт. Онно буллаан английскайдыы билбэтим ынырыктык охсор. Инньэ гынан ону абааһы көрөммүн дэлби барьерданабын, хайыыбын, инньэ гынаммын билигин английскайга үөрэнэ сылдьабын сөп. Наһаа Улаханнык үчүгэйдик көрүҥэр кыаттарбат бу. сөп. Олох грамматика бар, олох дьэ, олох кыаттарбаккабын дьэ туох Отон бөҕөтө наһаа буола. үчүгэй бытта көрүү бэйэҥ эттиҥ дьэ үлэлиир кэмҥэ үлэлээн, сынньанар кэмҥэ Во, сынньанан, эһиги во. саамай сынньанар кэмҥитигэр оттон дьэ билигин бэйэҕитигэр бириэмэҕэ Оннук. уураргытыгар Аны оруобуна. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги олус үчүгэй барыта балыктан бүлүүдэлэри оҥоробут. Ол курдук Варвара Николаевна биһиэхэ ньидьили соботуттан духовкаҕа фарштаммыт собобут буһа турар. Итиннэ балыгым аатын умнан иһэбин. Алыһардаах салат, бэт минньигэс десерт оҥордубут. Уонна буоларын курдук саамай күндү саха киһитигэр тоҥ балык дии билигин биһиги Быраҥаттан астыыбыт. Улууспут иһигэр биир улахан быраҥаатталаах диэн күөл баар сөп. Онно буоллаҕына дьэ маннык быраҥаатталар төрүүллэр, үөскүүллэр. Үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Айылҕабыт инньэ гынан Кэбээйи улууһа күөлүнэн, үрэҕинэн, өрүһүнэн баай дойду. Хэп Инньэ гынан бүгүн мин туох аҕаллым? Строгайдыыбын быраҥаатта. Биһи буоллаҕына ыаллар маннык туохтаахпыт набор баар сэр маннык оҥороллор для строганины диэн һэ. Аны буоллаҕына семейный, фамильный дьоммут бэлэхтээбиттэрэ. Аны буоллаҕына маннык туохтаах. Маннык угар кыһар маннык туга бар. Дуб масын оҥоһуллубут. Манна уган баран төбөтүн уган баран кыһаҕын маннык туус угардаах балык туспа маннык уонна буоллаҕына балык угардаах биһи буоллаҕына бырааһынньыкка маннык онон соболоох балыктаах иргэ олорорбут быһыытынан дьиэҕэ-уокка туттар гына итинник үчүгэй баҕайытык маастардар оҥорон специальнай туох гына дии маннык набордаах бэйэтэ Наһаа табыгастаах быһыылаах уонна бу уурарга көрөргө да үчүгэй баттайы уонна олох массыта кэллэ дичи массыта билигин булаана туохпутун кыһабыт кыһабыт бырыҥааттабытын кыһарга дьолох үөрүйэх эбиккин то мин туохтуубун Хаан да туохтан да аккаастаамаппын, сатыыр буоллун, сатаабат буолан үрдүгэр түһэн тугу даҕаны долго ящикка укпаппын. Дьэ, сатыыр сатаабат буол, барытын дьэ үрдүгэр түһэн кыһан, хотугуратан, сотугуратан. Онно кэтэһиннэрэ сытыан да бириэмэҕин ааҕаҕын буоллаа дии. Буоллаҕа дьэ. Барыта түргэн, тарҕан. Ийэм эмиэ сөбүлээччитэ суоҕа итиннигин ыксаллааххын дьэ барыны барыта олох баҕардыҥ да ылан, баҕардыҥ да сиэн, баҕардыҥ да оҥорон. Ото ол долго ящикка укпат иҥин туох куһаҕан качество буолбатах үчүгэй маннык гынабыт бүттэ сөп Үй олох начаас ыраастаатыбыт батта начаас уонна маннык кутургун быһабыт кутургун быһарбытыгар лапчаанынан кэбиһэбит төбөтүн эмиэ быһан кэбиһэбит Үчүгэйдик идэлгэбит да буолла дии маннык. Бүттэ. Эп уонна маны улаҕына строгайдаабаппыт. Эп били чыыр игин курдук туох гына строгайданыллыбат. Маны дьэ били туохтаах киһи бэйэтэ дьэ маннык тутан туран Ари ире түһэрин кэтэһэбит Маннык, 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 маннык бэйэтэ уран туран кыһан кэбиһэбит. Духовкаҕа буһар ас баар буоллаҕына сырыы аайы баҕар өйдөөн истэргит буола алҕаан угабын наһаа үчүгдүк биһиэхэ анааҥҥын дьэппит минньигэстик буһан таҕыс диэн билигин Кэбээйи ньидьиритин соботун таһаарабыт кини буһан бүттэ дьэ эрэ Биһи Алҕаабыппытын истэн, наһаа да үчүгэйдик буспут. Көрү, Варвара Николаевна. Оо, наһаа үчүгэй. Сөбүлэстиҥ да? Оһоххут наһаа үчүгэй эбит. Наһаа үчүгэй оһохтоохпут биһиги. Оһох үчүгэй эбит, үчүгэйдик буспут, санаа хоту. Дьэрэ. Ол курдук Варвара Николаевна биһиэхэ хас араас диэххиний? Биэс араас дьэ аһа астаан күндүлээри кэтэһэн турар ол курдук Нидьили обото этиэххэ дьэсэ. Нидьили фаршированнай собото. Нидьилиттэн уокунь балыктан, алыһар балыктан пп салат. Бэйэм оҕуруоппуттан малиналаах десерт. Так, аны буллаҕына Кэбээйи улууһун бырыҥаатталаах күөлүттэн эмиэ биир особо охраняемай күөлүттэн балык сыа балык бырыҥаатта. Уонна бу эмиэ Сангаартан Батамай диэкиттэн тардыылаах туох оохта компота. Сэ? Наһаа үчүгэй түргэн баҕайытык оҥоһуллар битимииннээх бөҕөтө утах. Боруобалаан көрүөххэ. Наһаа үчүгэй олох атын баҕайы дээрэ. Уонна кини маннык били баарын кута турдахына көрбүтүмэ өҥнүн атын дии. Бу таһа чыпчараас, онон барара түргэн. Отон игин таһа халыҥ буолан өр туруорухтаахын компоту холобур ди. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй баай кислинкалаах. Ото биһиэхэ бу асчыттар биэриигэ хас биирдии ыалдьыппыт кэннэ астаабыт аһын биһиги бу манна үлэлии сылдьар устар бөлөх барытын амсайан, аһаан биһиги түмүктүүбүт. Онуоха дьытын эйиэхэ ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр Варвара Николаевна махтанабыт. Онотон маннык бэрт түргэн туттуулаах-хаптыылаах астыы үөрүйэх киһини кытары манна туран сэһэргэһэр астыыр олус астык буолар миэхэ, онон эйиэхэ махтанабын. Онотон бу түгэнинэн туһанан биһиги көрөөччүлэрбитигэр бүттүүн республика көрөн олорор дьонугар-сэргэтигэр туга этиэҥ этэй? Күндү биир дойдулаахтарым, айылҕаҕыт, бэйэҕит олорор сиргит аһын-үөлүн, балыгын, этин үчүгэй баҕайдык аныгы туохха олоххо долгуҥҥа эмиэ туохтатан маннык дьаһанан дии үчүгэй баайдык маннык астанан аһааҥ ким бэйэтэ астанар ким үчүгэй сибиэһэй аһы өрө тутар, ол чөл олохтоох, чөл доруобуйалаах буолар буоллаҕа дии. Онон Саха сирин олохтоохторо асчыт передачаны сэргээн көрөөччүлэр дьоллоох буолуҥ, чөл буолуҥ, доруобай буолуҥ. Инник диэн этэн туран, күндү көрөөччүлэрбит минньигэстик аһааҥ!